Wa hia bẹdẹ nẹ, Ẹdo. Wa hia bẹdẹ nẹ. Wa ku oyọ o, wa dọmọ o, wa bo owa o, wa bo okhian o, wa rherhe o, wa hia la rre, wa do tota na do gu Osa. Wa la rre na do gu Osa, wa la rre na do gu Osa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia la rre, wa la rre na do gu Osa. Wa hia la rre o, wa la rre na do gu Osa, Osa ma gbe, Osa. Yo, wa hia la rre, wa la rre na do gu Osa. Wa la rre na do gu Osa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia la rre, wa la rre na do gu Osa. Wa hia la rre o, wa la rre na do gu Osa, Osa ma gbe, Osa. Wa la rre na do gu Osa. Wa la rre na do gu Osa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya bo okhian o, itu etẹn ne ọ ghi rre hia fẹ. Wa bo okhian, wa bo okhian, wa bo okhian. Emwa ni rre okun na, okun na, a rhie isẹn kẹkan ọre rrọọ ban. Wa tie ẹvbo rre o, wa wẹ ne baba tota, wẹ iye tota, wẹ etẹn tota, wẹ ọse ne ọ do tuẹ ọmwa wẹ iran tota, ne a gba winna wẹ ne iran tota. Ẹhẹn, itu a hia o, Sister Enabulele ọ bo okhian, wẹ ọ ka rre ban. Sister Debbie ọ bo okhian, wẹ ọ vbe lele. Ovbi erha mwẹ rre emwa Viasogie, Kingsley ọ bo okhian. Ko yọ o, ivbi ẹvbo hia vbo, ivbi ẹvbo hia vbo, ka miẹn ẹre khẹ iran o, ẹvbo owe, ka miẹn ẹre khẹ iran o, ne uwa gba do iko, a khẹ iran o, wa hia bo okhian. Ẹhẹn, ẹghẹ ne a ye na, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Ẹhẹn, wa gi ima tae vbene ima ne do rẹn. Vbene ima ne do rẹn o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ebi itan, uhunmwu ne ẹrọvbe ugie uviẹn. Ebi itan, uhunmwu ne ẹrọvbe ugie uviẹn. Our scripture for meditation today is the book of Proverbs, chapter 16, verse 8. Proverbs 16, verse 8. I'll first read in English, then I will read in Edo language. Proverbs 16, verse 8. Blessed or better is a little with righteousness than great revenues without right. Better is a little with righteousness than great revenue without right. Ebi itan, uhunmwu ne ẹrọvbe ugie uviẹn eva, I mean, uviẹn ẹnrẹn. Da vbe ye ebe ne ọ huanrẹn ọvbehe vbe tie ẹre. Ebe ne ọ huanrẹn ne ima ra tie ẹre ban. Ẹ i kakabọ rhiẹnrhiẹn. Ebi itan, uhunmwu ne ẹrọvbe ugie uviẹn. Ọ wẹ, ọ gha ma sẹ, ọ gha ma sẹ ne u gha mwẹ emwi kherhe ne ọ fu ẹgbe. Ne a ya miẹn wẹ umwẹ ne ọ bun gbii ne ẹkun ma na sẹ otọ. Ọ gha ma sẹ emwi kherhe ne ọ fu ẹgbe, ne ọ ya mwẹ emwi ne ọ bun gbii, vbene u na mwẹ ọgha vbọ. It is better. It is better, my people. It is better to have a little with righteousness, a little with peace of mind, a little with gladness, a little with your right, a little with right of ownership, a little with full possession, a little that you can be proud of, a little that you work for with your hands, a little that God sees that He get to you, a little that is a blessing to you, a little that nobody can take from you, a little that you are proud of to be the owner. A little, a little, a little, a little, a little with righteousness, a little with holiness, than for you to have revenue, a whole lot from nowhere, a whole lot that don't belong to you, a whole lot that you took with fraudulence, with fraudulence, a whole lot you amass by stealing, by cheating, by robberies, a whole lot that is not definitely your sweat, a whole lot that didn't belong to you. It is better, it is better, it is better, it is better to have a little that is really intrinsically yours, inherently yours, that you really possess, God gave to you. It's your blessing, it's your hard work. Whew! In every aspect of life, whether in money, whether in lands, in houses, in cars, even in the position you occupy, your place of work, it is better to be in the one that God gave to you, that you merit, that you qualify for, than for you to be an impostor, for you to usurp a position, for you to be in a place that God has not placed you. It is better that you work with your hands and possess what you have and they are your own. It is better to study hard in school and pass your exam with your brain, with your hard work, than to cheat in examination hall, than to buy examination paper, than to pass exam that you didn't work for, because you can cheat. It is not right. It is better to possess your possession. The Bible says, wa do Ẹdo. Wa do Ẹdo. Ọ ma sẹ ekherhe ibozẹghẹ ne ọ mwẹ, ọ i fuẹgbe. Ọ ma sẹ ọkpọghọ zọghọ, ọ bun obuebu ne u na mwẹ oghae. So, I wa suẹ ọghe ẹdẹ nẹ, I wa suẹ ọghe ẹdẹ nẹ, ekherhe ne ọ fu egbe, ọ ma sẹ ẹfe ne ọ ma yan. Emwikemwi ekherhe ne ọ fu egbe, ne ọ huanrẹn, ne ọ fu egbe, ekherhe ne ọ fu egbe. Ekherhe ne ọ su ẹko sotọ. Ekherhe ne ọ wuẹ, ọ ma sẹ ẹfe ne ọ na ma yan, ẹfe ne ọ ma yan, ẹfe ne ọ wuẹ. Wa do Ẹdo, wa do agbọn. Ebaba guan o, ebaba guan o, ne ọ ma họn oghọta, ne ọ winna ma họn oghọta. Rhunmwuda ọmwa ne wẹ na agbọn, wa wa fu khian, wa wa fu khian, wa wa gbinna khian, wa ye ekpa gbinna, wa ye osisi gbinna, wa ya badagbada gbinna, ba mwẹ igho, ba mwẹ ẹfe, ba mwẹ emwi ne ọ wa. Osanobua wẹ ne a khama uwa gee. Osanobua wẹ gee. Bible wẹ gay. Orhiọn ne uwa wẹ gay. Bọzẹ. Ẹ wẹ ọ bu agbọn na, Osanobua bu agbọn na. Ọ mwẹ ogha ne ọ rhie ne dọmwadẹ ọghẹe, ogha ne ọ rhie ne dọmwadẹ ọghẹe. Wa kọ ọka ye otọ, Osanobua rhie amẹ yọ ne ọ ya zọ. Wa kọ ogi ye otọ, Osanobua do rhie amẹ yọ ne ọ ya zọ. Wa gu iyan ye otọ ye hẹ, Osanobua ọ do rhie amẹ ovẹn yọ ne ọ ya biẹ. Wa gu igari ye otọ, Osanobua do zẹ amẹ ovẹn yọ ne ọ ya biẹ. Wa ke ikhiavbọ, erriọ vbe nọ. Wa ka ni mo, erriọ vbe nọ. Wa vbe mu ivin gbọ, erriọ vbe nọ. Emwikemwi ya fẹ ne u ru agbọn na, Osanobua ogha ruẹ khẹ ruẹ, ogha ruẹ khẹ, vbene a kọ ẹre erriọ a rhọ, vbene a kọ ẹre erriọ a rhọ, vbene a kọ ẹre erriọ a rhọ. Ọ ghi ma kọ, u ho ne u rrọọ, u di ye Osanobua. U ma kọ, u ho ne u rrọọ, u di ye Osa. U kọ kherhe, u kọ kherhe, u wẹ ne u rhẹ ne ọ bun, erriọ ma nọ. Emwi ne a winna yi, ẹ Osanobua fiangbe. Osanobua ọ rhie ọyunnuan a ru uhunmwu otọ agbọn, ọyunnuan a ru uhunmwu otọ agbọn. Ne a ghi tie miracle, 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 miracle. Emwi na ne u winna yi, ne u ye obọ mu, ẹ Osanobua fiangbe, evba miracle a la rre. Evba miracle a la rre o, evba miracle a la rre o, evba miracle a la rre o. Wa fi ugbo na gua, na khuọn na gua yọ. U te rre, u te yẹyẹ do rre, wa do vba ehia zọ ẹre, ehia ye zọ ye sikuọ. Ehia imọnọ, ọ ye sikuọ. Ehia ivbo, ọ ye yẹn. Emwi ne ọ i ma vbe ugbo, usun ugbo do ghe vbene ugbo wẹ rhu hẹ, ọ ye rre agbọn na. Ọ ye rre agbọn na, usun ugbo, do ghe vbene ogi lẹ hẹ, do ghe vbene ọka ma bẹkpẹn hẹ, emwi ne ọ ma sẹ ọnii ye rre agbọn na. Eke ne ọmwa na mu gbọ, ọmwa na ma, ọ na Osanobua wẹ vbọ, I na ye vberriọ hẹ. U na fi ugbo na gbe, ugbo ne ima na ma, u nọ Osanobua wẹ vbọ, I na ye vberriọ hẹ. Osanobua yan wẹ, u gha ru emwikemwi irẹn gha fiangbe uẹ. Ọ gele fiangbe uẹ. Miracle, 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 miracle. Eke ne u na winna, eke ne u na mu ugbo, eke ne u na do ẹki. Ẹ Osanobua mu miracle la rre. Ekherhe ne ọ guẹ, gie vuọn ẹko. Gie emwi ne u mwẹ gha vuọn wẹ, vuọn ọmwa ro. Ekherhe ne u mwẹ gie vuọn ọmwa ro. Igho uki ne u miẹn gie vuọn ọmwa ro. Igho ukpo ne u miẹn gie vuọn ọmwa ro. Ta! Wa igho ho ne a viọ vbe ne ọ wẹ ba wẹ. Wẹ ọ bu agbọn na. Osanobua wẹ, dọmwadẹ ọghe iru ẹwaẹn egbe ẹre. I wa suẹn ẹdẹ na, ekherhe ne ọ fu egbe, ne ọ wa wẹ ne ọ fu egbe, ẹ ọ ma sẹ ẹfe ne ọ ma yan. A miẹn ẹfe ne ọ ma yan, a miẹn egbe. Ekherhe ne ọ fu egbe ye, ekherhe ne ọ fu egbe. Emwikemwi ne ọ khọ ye, ghẹ. Ekherhe ne ọ fu egbe, emwikemwi ne ọ khọ ye, ne ọ khọ ye, ekherhe ne ọ fu egbe, ọ ma sẹ. Emwi ne ekherhe ne ọ ghọ ye, ọghọ, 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 isọkẹn, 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 ẹko ne ọ fu rre. Vbe ọ wẹ na khin, ye obọ eva viọ ẹre vbe ọ wẹ na khin, ọ ma sẹ. Ọnii ọ fu egbe, ọnii ogha ne Osanobua rhie khẹ ruẹ. Vbene u winna la, odẹ ne u la. Bọ mu bọ nene emwi vbo na kha na, ne ọ re ne ọ fu ọmwa egbe, ne ọ re ne ọ ghọ ye, ghẹ. Ne okaro, igho ukiuki ne u miẹn vbe esi iwinna. Igho ukiuki ne u miẹn esi iwinna, ọnii ne okaro rrọọ. Ọnii ọ fu egbe, ọnii ọ ghọ ye, gie su ọkẹn. U ghi vbe mu egbe ne ọ ya miẹn wẹ, vbene u ya lu ẹre, ọ suẹ lo. U mu egbe vbene u ya lu igho ni, vbene ọ sẹ ni, ọ gha suẹ lo. Ẹ ne u gha miẹn igho ne kherhe, u ya mu obọ ye lala mila. Igho ne kherhe ne u miẹn, u ya mu obọ ye lala mila. Iwinna ne uwẹ re, igho kherhe na, ne ọ khẹke na rhie nuẹn vbọ, wẹ, ọ rrọọ na rhie nuẹn. Ena ọ rrọọ ni na rhie nuẹn ni, u gie suẹ ọkẹn, gie vuọn emwa ro, ẹ ne u ya mu obọ ye, elala mila. U ya gualọ imoto ne gẹdẹgbẹ ne uwa hin, u ya gualọ owa ne gẹdẹgbẹ ne uwa bọ, gu ma igho ne u miẹn, ọ ma he sẹ ya rhie evbare fo. Vbọzẹ, igho ukiuki ne u miẹn, gie vuọn ro. Uwẹ civil servant, uwẹ ọmamwaemwi, uwẹ olakpa o, uwẹ ọgbalegbe o, uwẹ ọmwa ne ọ duẹki o, igho ukiuki ni, gie vuọn ro. Uwẹ ọmwa vbene uwa lo ẹre hẹ, wẹ ya ha sẹ owa urhiẹ ye otọ, wẹ ya dẹ amurhukpa ye imoto urhiẹ ye otọ, wẹ ya dẹ evbare urhiẹ ye otọ, wẹ ya họ ukpọn, dẹ evbakhuẹ ne ọ ya họ ukpọn urhiẹ ye otọ. Vberriọ, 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 ọ i suẹ lo, ọ i kire kẹre, u vbe miẹn zẹkọ. Wa gha mwẹ ẹwaẹn, ivbi Ẹdo. Wa gha mwẹ ẹwaẹn. Okhuo na wẹ ya gbọn, ẹ ya fian egbe wẹ. Ya ye obọ rre lala mila. Ukpo ne u ma he sẹ, ẹ mu egbe wẹ yọ. Otu ne u ma he sẹ, ẹ ya mu egbe wẹ yọ. Wẹ rre nọ wẹ, bia ya na miẹn igho ne I ya wọ na, bia ya na miẹn igho ne I ya wọ na, bia ya na miẹn igho ne I ya wọ na. Wẹ mu egbe wẹ yọ, agbagba wẹ yọ ra? Igho ukiuki ne u miẹn, gie vuọn aro, gie fu egbe. Igho ni ọghọrọ, u winna yọ. U vbe tie ebe sẹ evba, u ke ya winna iwinna ni. U vbe wẹ iwinna ni, u ke ya winna iwinna ni. Iwinna i wo obọ, iwinna ghi wo obọ, igho ne ọ kọe rre, emwi ne u miẹn vbọ, ọghe ọghọ ẹre nọ, ọ fu egbe. Iwinna ọghọ, iwinna ọghọghọ, iwinna ne uwẹ winna, vbe ẹdẹ a gbe, de ugbo nọ o, ọnii wa iwinna ne u winna. U vbe a hiẹ owẹ winna vbe ugbo vbe ẹdẹ a gbe, ẹdẹ a gbe orhiọpiọ rrie ugbo ni. Iwinna ọghọ ni khin, ẹ i tu rha vbe odọ, u lọfọ yọ. Afiangbe nọ la ẹre dọ suọ obọ, ọmwa ne ọ gbe ọvbokhan yọ, oghian Osanobua nọ. Ọmwa ne ọ gbe ọvbokhan ye, iwinna ne u winna ni vbe ugbo ni, oghian Osanobua ẹre nọ, Osanobua vbe ghi ma hia. Iwinna i wo obọ, eka u fian o, ukpọn ẹre u họ o, ọghẹdẹ u tọn o, alimọ kpalọ o, evbare u khian o, iyan u khian o, obọ wẹ ne ọ ya gbẹn iwu o, emwikemwi ne u ghi ru ọghe iwobọ ọghe uwẹ, Osanobua fian buẹ. Igho ne u miẹn vbọ, ẹfe ne u miẹn vbọ, ọghọ ne u miẹn vbọ, ehia a fu egbe. Ukpogieva, ẹki ọghe ẹmwata ne u do. Ẹki ẹmwata, ẹki mwẹ ẹki, a i miẹn ẹki ẹmwata, a i miẹn ẹki ohoghe. A i miẹn ẹki ohoghe ne emwa na fi ebeleku, ẹki ohoghe ne emwa na viọ ogberu, ẹki ohoghe ne emwa na mu ẹrrẹ ru, ẹki ohoghe ne emwa na do igho ẹrrẹ viọ, ẹki ohoghe ne a na rra, ẹki ohoghe ne a na du oyi. Ọ vbe rre agbọn, ẹki ne uwẹ do gie vuọn aro, ekherhe ne u miẹn vbe ọ rhie la owa, de izọ khian o, rhie la owa, de iyan khian o, u vbe rhie la owa, de ofiugbọn khian o, u vbe rhie la owa, de ukpọn khian o, u vbe rhie la owa. Emwikemwi ne ọ ghi re ẹki ne uwẹ ghi do gie vuọn aro, ọmwa vbe ẹtin vbe a khian simenti. Ẹhẹn, ọ vbe mwẹ igho ne a khian simenti. Ọmwa vbe sẹtin vbe a khian radio, television, ọnii ọre ẹki ne irẹn vbe do. Ẹre na fi ebeleku yi, ẹre na gbe erhu. Vbene uwa wẹ ni, igho ne ọ ka ẹre ọghọghọ nọ, ọ fu egbe. Gie ọnii vuọn aro, gie ọnii suọ kẹn. Ẹki ọghe ẹmwata. Ẹki ohoghe, eghe ne iran na gha ogberu ye, iran do tie wẹ, ẹ deba iran, ẹ lele iran yo. Ẹki ohoghe ne a na zẹ ogheghe ba ẹdin ima, avbe ọkpa ya khin, ogheghe vbe ẹdin, ẹre ọkpa o. Ogheghe vbe ẹdin, ẹre ọkpa. Eva vbo, sokpan eva ọkpa. Ke ne a na de emwi sẹ, a viọ eha ghẹrẹ ba ẹre, ẹyo, ẹ deba iran ruẹ. Osanobua ma ya agbọn na ne oyi. Wẹ gia vbe ku uwẹ ba eso emwa esi ne ọ rre agbọn na, emwa esi ne ọ ta ẹmwata ne ọ rre agbọn na. Let you be counted as one of the honest people on this earth. You need to work for it. Take your eyes away from other people's stuff. Wherever there is fraud, keep away from it. Wherever people cheat and steal, keep away from there. Don't be part of such evil. Let your hands be. Ẹki ọghe ẹmwata. De ukpọn khian, wa fẹko khian, ere ne ọ na rhunmwuda la owa. Ikpẹ eha nọ, ikpẹ isẹn nọ, wa miẹn igho vbe ukpọn ne u khian ni, ne uwa ya ru awọma. Awọma u khian ru egbe a fuẹ. Erriọ vbe nọ ni wuẹ. Igho osusu. Igho osusu. Ma na do emwi na tie osusu. Uki uki a ya zọ. Olaga wẹ na rhie rre osusu, u vbe rhie giẹ, ne u vbe khuan, u vbe rhie giẹ. Uki uki, uki uki. Ọ vbe sẹ ọmwa vbe gbe uki ne ọ gberra, ọ sẹ ọmwa vbe gbe uki ne ọ gie, na kia ne ọ wiẹ. Ọ sẹ ọmwa vbe gbe na kia ne ihiọn. Ẹdẹ ọkpa rrọọ vbe ne ọ su wẹ egbe, a viọ ehia fẹẹrẹ na si okua mu nuẹn, udu wẹ ye kẹn. Ọnii ọre ẹfe ne ọ sẹ ọmwa gbe igho osusu, u winna yọ, uki uki ya zọ, kherhe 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 kherhe, igho osusu ta sẹ koko. A sẹ koko. Oye, eke ne u na rhie osusu ne u ya rhie otọ nii, ọ vbe ye vbe na rhie ya za. Osusu ọ guẹ sẹ koko, ẹ guẹ rhie dẹgbẹdẹgbe. Ne a ya dẹlẹ emwi ne ọ ma khian rẹn, ne a ya dẹlẹ isamaguan. Ẹo, osusu emwi esi, emwi esi ẹre nọ. Avbe erha mwa ya bọ owa. Avbe erha mwa ya di kẹkẹ. Wẹ vbe deba osusu, uki uki ne uwa zọ, kherhe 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 kherhe. Ukpo gba ọ su wẹ egbe. Ọ te, ukpo te gba ọ su wẹ egbe. U miẹn ya wa wọ ma, u miẹn ya ma vbe agbọn na. Okhuan ne ukhuan ya fo do rhie egbe ma. Ọnii igho ne ọ fu egbe. Ọnii igho ne ọ ghọ ye. Ne okiekie, igho isu. Igho isu. Vbe ọ re igho isu? Igho isu ọre igho na mu ọmọ ne a ya do ẹki. Avbe iko eso rrọọ, emiti eso rrọọ ne ọ rhie igho ne ọmwa mu ọmọ ne a ya do ẹki, ọnii igho isu. Ọnii igho ọghọ ne ọ fu ọmwa egbe. Igho isu mu ọmọ ẹn, vbene u ya mu ọmọ ni wẹ rẹn wa vbe hae. Erriọ a ya ko a winna yọ, winna yọ, winna yọ, winna yọ, winna yọ. Vbene u kha wa hae, uki uki nọ, u vbe a hae kherhe kherhe. Bọbanbanna na igho ni gu uwẹ, ọ gu ẹre ne u ya do ẹki. Uhọnrẹn nian, igho isu, igho ọghọ ne ọ furre ẹre nọ. Igho ne Osanobua rhie nuẹn, ne uwa ya ma ẹre nọ. Igho isu. Ẹvbo ebo igho isu, ẹ i ya gbe rrie okun. Ọmwa ne ọ rẹn iran ẹtin do ẹki ya mu igho isu. Ọ ya winna, ọ ya winna, ọ ya do ẹki, do ẹki, do ẹki. Ọ vbe hae gie iran kherhe, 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 kherhe. Ẹghẹ ne iran ya hae gie iran, ọ kpọlọ sẹ ẹdin mọmọ. Sokpan irẹn vbe ya miẹn ẹfe o, ọ vbe ya miẹn evbare, ọ vbe ya miẹn awọma. Igho isu. Ma ni ye esuku vbe ẹvbo ebo, ọ ye university vbe ẹvbo ebo, ima mọmọ igho ya yẹ. Igho na mọmọ ni ne edian tie student loan, igho isu vbe nọ, rhunmwuda wa vbe suẹ rre. Ẹ ọghọ hẹ, uki uki ya suẹ rre, ya suẹ rre, ya suẹ rre, ya suẹ rre. Ivbi Ẹdo ni ye owa ebe ne ọ yo vbe ẹvbo ebo, ne ẹkpo ugie, ne ẹkpo ọgban dee, ne ẹkpo iye eva dee. Igho ne iran mọmọ ya ye owa iruẹmwi ni, iran ye hae vbene ẹdẹsẹ na. Ikpo ọgban gbagberra ọ ye hae. Ikpo ekesugie gbagberra ọ ye hae. Ikpo igbe gbagberra ọ ye hae. Kherhe kherhe, kherhe kherhe, kherhe kherhe, igho isu nọ, ọ gha ya ru awọma. Ọnii igho gberhu. Vbene a ta ẹghẹ ne a na mọmọ, erriọ a ya hae. Ghẹ re. Igho ne ọ ghọ ye, ẹfe ne ọ ghọ ye, ẹfe ne ọ fu egbe ẹre na khin o. Igho ukiokie. Igho ne u miẹn iwinna iwobọ ruẹ, iwobọ. De ukpọn ẹ u dọlọ o, de owa ẹ u bọ o, de block ẹ u ma o. Ẹki ẹmwata, ẹki ẹmwata, ẹdẹgbegbe, ọ ya ki. Ọ ẹki enibini nọ, ọ ẹki osa nọ, ọ ẹki abudu nọ, ọ ẹki ugo nọ, ọ ẹki isin nọ, ọ ẹki iruẹkpẹn nọ, ọ ẹki Abuja nọ, ọ ẹki Agenobode nọ, ọ ẹki ọwan nọ, ọ ẹki Usapẹlẹ nọ, ọ ẹki Warri nọ, ọ ẹki Kotonu nọ. Ẹdẹgbegbe ya ye ẹki ni. Ẹki ẹmwata. Wẹ ba ese ba, avbe ọkhẹ ne ọ gu ẹdẹ emwi iran, iran khẹ wẹ na. Osanobua gha fiangbe, ọ gha vuọn ẹvbo ẹko. Ẹki ẹmwata. Igho osusu, ne u ya zẹ ukiuki, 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 ukiuki. Uki a wa gba iran wẹ na rhie rre ya, wẹ na vbe zọ ẹre. Hi, ugiẹgiẹ ya, ugiẹgiẹ, ugiẹgiẹ, a ye gualọ rhie igian. Ẹghẹ ne ẹdẹ ma wan dee, avbe etima ne ọ diọn, igho osusu, a ba a so na ya zọ ẹre. A ba a so. Wa zẹ igho osusu, uwa ye ugba aba vbe ẹdẹ gbe, ọkhọnrẹn na mẹ gha rrọọ. A mẹ gha rrọọ, ahianmwẹ viọ vbe oha. Ọna osusu nọ zẹ, ọ ye la owa mẹ ni, ọ ya sua aba. Te ọ gha gele vbe miẹn aba rhie sẹ owa, vberriọ aba te ma na sẹ owa, aba mẹ o. Ẹhẹn, ọ wa lakua, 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 lakua. Ma ni sua aba vbe egbe ọvbokhan. Osanobua bẹghe ẹre. Odu ma mwẹ, Osanobua ke ne ima ẹre ni khin. Ọna vbe rha mwa, ọna vbe ye mwa, ne ọ ma ma emwi, emwi ne iran ye, ewu ewu, u yọ wọ Osanobua, u yọ wọ Osanobua rhunmwuda zẹ. Vbe do ya fẹ ne ọ i sua aba vbe agbọn na, ẹfe iran gha miẹn, isẹ. Ivbi do ya fẹ ne ọ i gbọn ugbe koko vbe agbọn na, ẹfe iran gha miẹn, isẹ. Ẹfe iran te ọ gha fu iran egbe o, isẹ. Iwinna iwobọ. Igho osusu. Ne okiekie ne ọ rrọọ ghi su, igho na mu a su ẹre. Ẹgiafian ma fian, ẹ i re ebo ya gbe ye okun, ẹ i re ebo ya sẹke, sẹke ne iran sẹ. Ya mu igho ne u su ẹre, u winna yọ, u gele su igho ni rre. Ọ guẹ ya ru emwi ne u kha gha ru, vbene u ma na gbọgọdọ obọ, vbene u ma na la abẹ ẹvbo, vbene u ma na mu igho rhia. Vbọ i zẹ, ọ gha muan nuẹn te ọ gha ma nuẹn. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹ ne uwa vbe la abẹ ẹvbo khian, wa gualọ miracle, gualọ miracle, gualọ miracle, gualọ miracle. Iya. Ọ ma vbene Osa ya agbọn na hẹ. Ẹdẹ a gbe ovẹn a yan rre. Amẹ gha bi te ọ gha rrọọ. Ediọn miracle a la rre. Ẹ ne u rhan unu ye ẹho, wa ghi miẹn wẹ. Wa fi agbọn na werriẹ ye Osanobua obọ. Igho ne ọ fuẹn egbe ye. Ẹfe ne a ma yan rẹn. Ẹfe ne a ma yan rẹn. Ẹfe ne ọ baluhe. Ẹfe ne a ma yan, ẹfe ne ọ baluhe. Ẹfe ne ọ ma gba. Ọ rre agbọn na. Ọ gu mwẹ iwan ne u ya fẹ ẹfe ne ọ ma gba, ne u ya fẹ ẹfe ne ọ baluhe, ne u ya fẹ ẹfe ne u ma yan rẹn. Ẹfe ne a ma yan rẹn, ẹfe ne ọ baluhe. Iran tie ruẹ ne u ya ruẹ ne ya na gberhu ẹyo. Igho gberhu, igho gberhu. A mu igho ne uwa ya de caterpillar. Wẹ rre ya de caterpillar, ọ wiẹ yi, ne u rẹn ẹyi ma. U do ye orhu erha ẹre, ọ do wọn, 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 wọn. Wẹ rẹn ghe caterpillar ni, ghe ọ wiẹ yi nọ. U do ye orhu erha ẹre, ọ ye wọn, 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 wọn. Wẹ rẹn ghe okotọ ni, imoto ni, ghe ẹyi ma. U do ye orhu erha ẹre ye wọn, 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 wọn. U do khian, wẹ ẹkpa rhie asan, rhie asan, vbe iye ogie, ọ ya dọ, vberriọ, ọ ma sẹ, ọ ma dẹ sẹ ẹkpa rhie asan ye, ya dọ. Osanobua ghe ruẹ. Eke ne u rhirhi gha ye. Iwinna ki da ne u na vbe ogbe erhunmwu ni. Ẹvbo kẹvbo ne u na vbe ogbe erhunmwu ni. Ọ Igue nọ, ọ Ẹdo nọ, ọ ẹvbo ebo nọ, ogbe erhu, ogbe erhu, ogbe erhu, ogbe erhu, ogbe erhu. Osanobua wa. Osanobua wa. Ighe ogbe erhu. Ọnii efe ne u ma yan. Okha vbọ. Erha vbe nọ na, iwe gba oyi, iwe gba ọghe oyi, iwe gba ọghe oyi. Emwi ne ọ ma khẹke ruẹ. Eke ne a na suan, ọ wẹ azẹ nene, azẹ nene ọ wan, wa ye ẹtin vbe iwegbe, u ya gu iran gha sinmwi, ya gu iran gha, vbene emwi ni ma sẹ, ẹ ọ wuẹ, ẹ ọ wuẹ, a ma rhie guẹ, a ma rhie nuẹn, a ma ya sue ni ruẹn, ẹ ọ wuẹ. Wẹ vbe ẹvbo otọ. Ọnii iwe gba ọghe oyi, ma nẹ do wa, Osanobua wa, e Bible wa, esọsi wa, iwe gba ọghe oyi. A wẹ ne ọ ya lo dani, ọ ya mu iran miẹn emwi, wẹ, iran ya ru. Iran ya ru do wu iwe gba ọghe oyi. Gelegele wẹ ya iwe gba ọnii, emwi eso ne ọ ma khẹ kuẹ, ọ do suọ obọ. Vbene ọ ma khẹ kuẹ. Wẹ rẹn ọ ma khẹ kuẹ, a ma ya sue ni ruẹn. Iwe gba oyi, ẹfe ne u ma yan ẹre nọ. Ofure, ọ gha ro vbe ẹmwẹ. Ofure na ro vbe ẹmwẹ. Ofure na ro vbe ẹmwẹ. Ọ emwi ne a gha kherhe, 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 ọ i gba agbọn ya obọ. A ghe vbe uwẹ, ọ wẹ gha rrọọ ẹvbo hia fẹ wẹ, da wa mu ehia ne uwẹ ọkpa. Ofure ọ gha ro vbe ẹmwẹ. A ma yọn rre, a khian sa. Wa ghe ọgọ ọkpọkpa a sa, ọ sẹ ọmwa obọ, ugbẹn eso ọ gha re arhuẹn eva a khian dọ ọgọ ọkpa. Wẹ ne u gha fure, u gha fure, de evbare ne a mu rre ni, u ka mu ukpa wa, u wa mu, u ka mu ukpa wa fi uwẹ kpo. Ne u mu fi uwẹ kpo ni, u mu rrie owa o. Oke dagbe ni obọ wẹ evbare ma sẹ obọ, a mu evbare nuẹn. Ofure, a ro vbe ẹmwẹ. Ọ gha yan eva esu ọkpa obọ. Vberriọ, ọ gha yan ọkpa ma i sa rhuẹn eha obọ, a i re ẹko gha re, eva esu ọkpa obọ. U miẹn mu a rrie owa, uwẹ te u wegbe ni. Ofure ọ gha ro vbe ẹmwẹ. De uwẹ ma i da ayọn ni, wẹ i khian. De uwẹ ma i rhie evbare eva ghẹrẹ ni, wẹ i ẹtin vbiẹ. I Ẹdo. Ofure ọ gha ro vbe ẹmwẹ. Umwẹ otọ ne u dẹ, u wa gha fian ọvbehe ba ẹre wẹ, ọ guẹ hia khin vberriọ, otọ ọkpa kan dọ, u ya khian ha. Ii. Wẹ tobọ uwẹ rẹn vbe orhiọn wẹ erriọ ye. U ya filo ebe werriẹ, filo ya werriẹ ne hia khian ọghe ọkpa. Ofure ọ gha ro vbe ẹmwẹ. Wẹ sẹtin bu owa ọkpa ni ma he suẹ, ebe eva ma he suẹ. Uwẹ ne uwẹ ọkpa wa yan hia. U ya filo ebe werriẹ, filo ebe werriẹ, u wa vbe ogberu, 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 u wa filo ebe werriẹ. Okiekie gha rre, u do hiọn wẹ, ye wẹ, wẹ ne iran tu vbe odọ, Osanobua ghe wẹ. Osanobua ghe wẹ. Osanobua ghe wẹ. Ofure ọ gha ro vbe ẹmwẹ, a ro vbe ẹmwẹ ọgbagbọn, a ro vbe ẹmwẹ ọ rhie agbọn na wan. Ẹfe oyi, ẹfe oyi ne ọ ghe eviẹn rre, ẹfe ọghe oyi ọ ghe eviẹn rre. Emwi ne ọ wuẹ ya khian wuẹ, ẹfe ọghe oyi nọ. Wa la odugbo na zẹ ọfiotọ, ọfiotọ, na zẹ ọfiotọ vbe ifiọghẹ rre, ẹfe ọghe oyi nọ. Ẹre nọ. Wa la ugbẹrẹ ya fan yan vbe ẹvbo ugan, ẹfe ọghe oyi nọ. Wa rre ẹvbo ebo na dẹlẹ emwi, uvie ne ọ wẹ ba wẹ, uvie ya ye okọ na vbe a rrie Nigeria nuẹn, ẹfe oyi nọ. Ẹfe oyi nọ. Wa rre ukpo vbe arriọba, a na mu igho na gha ru emwi da dọlọ emwi yi, uwẹ, emwi ni ma dọlọ yi, uwa mu igho mu fi ẹkpo, wẹ ya gha re, ẹfe oyi nọ, ẹfe oyi nọ, ẹfe oyi nọ. Ẹfe ne a ma yan. Ẹfe ne a ma yan. Igho emwi ẹnrẹn, ọmwa vbe ọ te sẹ obọ. Igho ne a ya sẹ ukpo ne agbọn hia la ne ukpo a ma, wẹ mu fi ẹkpo, u ma ya sẹ ukpo ni. Ẹfe oyi nọ o, ẹfe oyi nọ, ẹfe oyi nọ o. Ẹfe ọghe oyi nọ. Igho na mu na rriọba, na rriọba, dọlọ agbọn yi, wẹ mu ya khian uwẹ, ẹfe ọghe oyi nọ. Osanobua bẹghe wẹ, ẹfe ọghe oyi nọ. Ẹfe ne u ma yan ẹre nọ. Ẹfe ọghe ẹrrẹ. Emwi ẹrrẹ, ẹ u ya ru, emwi ẹrrẹ u ya khian uwẹ. A ma vbe Osanobua rrọọ, ọghe ẹrrẹ ne u viọ ba uwẹ. Emwi ne ọ ma sẹ ọmwa egbe, emwi ne ọ ma sẹ ọmwa egbe, emwi ya fẹ ne agbọn na, Osanobua gha re, ọ sẹ ọmwa egbe a ke rhie ne ọmwa. Ọ ma ghe sẹ uwẹ egbe wẹ ne a rhie uwẹ influence cover, influence ma cover emwi rhọkpa, ọvbo orukhọ, ọvbo orukhọ ẹre u khin. Emwi ne ọ ma sẹ ọmwa egbe, ọnii ẹfe ne uwẹ. Ọdiọn uhunmwu, ọdiọn uhunmwu, ima ya gha emwi vbe Ẹdo. Ọdiọn uhunmwu, ọsegbe, ọsegbe, ọsegbe. A yan sa o, ọ rẹ vbe a va o, ọsegbe, ọsegbe, ọdiọn uhunmwu, ọdiọn uhunmwu. A vbe rhie isi iwinna, a vbe diẹn egbe vbọ. Ivbi nọ, iwinna ebu, a vbe diẹn egbe vbọ. A miẹn ne ọ kọ aro, a miẹn ne ọ kọ odieke, a miẹn ne ọ ra sẹ ẹdua. Ẹgbe ya yo zighi, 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 zighi. Oviẹ, oviẹ ne ọ viọ, osese ne ọ ka nian, ọ sian obọ o, ọ ma sian obọ, ọ kan ruẹn, ọ gha kan ruẹn. Osanobua ghe ruẹ. Emwikemwi ne ọ ma suẹ egbe, ọ re ukpo nọ o, ukpo ne ọ ma suẹ egbe, u na wẹ u rẹn ọmwa vba, a na ya fian ruẹ fiọ. Ọmwa ne ọ suẹ egbe, a wẹ ọnii ghi ọre rhunmwuda ọ ma rẹn ọmwa rhọkpa vba. Wa ne ọ li na Osanobua wa. Erriọ nọ. Ekherhe ne ọ ghọ ye ọ ma sẹ ne egbe ne u na mwẹ ọghae. Ẹfe wẹ ke ma sẹ udo, u mwẹ ọghae vbe ọ wẹ. De Osanobua ma ya nuẹn, Osanobua ya nuẹn, ọghọ nọ. Ẹlẹ mọ mi. De Osanobua ma ya nuẹn, ọghe ẹrrẹ nọ, ne ọ ma suẹ egbe vbe ẹre. Igho gberhu, ẹfe ne a ma yan na khin o, vbe ẹre, ẹfe ne a ma yan. Ẹfe, ọ nọ balughe. Igho gberhu ọ nọ ka vbọ. Iwegba ọghe oyi, ukpogieva. Ofue, ọ gha ro vbe ẹmwẹ, ne ọ nọ ne ukpogieva. Ẹfe ọghe oyi, ọghe emwi ẹrrẹ. Ne ukpogisẹn, emwi ne ọ ma sẹ ọmwa egbe na rhie. Ma rhie ibiẹka ma fi ikoto. Ikoto ni arhuẹn arhuẹn ne ọ tota lẹga a fi ikoto ni. Ọsegbe, osegbe, osegbe, a ya fi ikoto ni vbe uwu ekha. A gha fi, a gha fi, ugbẹn so, a gha fi ugbẹn so, ọmwa ne ọ sẹ egbe, ọmwa ne ọ sẹ egbe ne ọ khian fi. De uwẹ giẹgiẹ wa fi, wa dẹghẹ, wa mu ọrọre ikoto wa fiẹ. A gha do ghẹ, ẹ wẹ te khẹke ne ọ fi ikoto. Ọmwa vbe ọ sẹ egbe ne ọ te fi, uwẹ na wa fi. Ẹhẹn, ọnii ọmwa ne ọ rhie ne ọ ma sẹ egbe. A wẹ ne ọ mu obọ ye otọ. A do ye ikoto gbe obọ, ọ rhie ne ọ ma sẹ egbe. Ọ rhie ne ọ ma sẹ egbe. Emwa ni bun, ọghe ẹrrẹ ni, ehe ne ọ ma sẹ egbe, ọ wa ye iran. Iran mudia sẹ si iran egbe. A mudia ye uviẹn. Uviẹn rre agbọn na. Ẹ ya rhie ne ọ ma sẹ egbe. Wa ziẹn egbe, ọ gha sẹ egbe. Wa ghe ugbẹn so ne ọ sẹ egbe, ọ do ma sẹ ọghe emwa ne ọ khirhi. Ẹ i khirhi khirhi a yan agbọn. Wẹ gie emwi ruẹn gha vuọn wan o. Emwi ruẹn rre agbọn na gie gha vuọn o. Emwi ruẹn, emwi ruẹn gie gha vuọn wan o. Igho nọ o, owa nọ o, otọ nọ o, imọto nọ o, ikẹkẹ nọ o, ukpọn nọ o, ibata nọ o. Gie gha vuọn o. O gha do Osanobua rhie nuẹn. Ọnii ọ ma sẹ ya fue egbe uhunmwu ọghe vbọ. Fẹko họn ẹfe, ọ ghi wo obọ ruẹ. A họn ẹfe, a họn ọnrẹn. Ẹfe te a họn ọnrẹn, a ya kọ, a i rhọ. A ya họn ọnrẹn kherhe, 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 kherhe. I balọ egbe ẹmwẹ agbọn. A họn ọnrẹn, fẹko họn ẹfe, ọ ghi wo obọ ruẹ. Ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguọ khin, u si iko ba o, te u sẹ ẹge o, u fẹko wẹ kherhe, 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 u igho kherhe, u gha miẹn vbọ, u gha miẹn vbọ, u gha rhie ẹre hin, u gha rhie ẹre hin, u gha rhie ẹre hin, u ma sokun ma i da ayọn gbegbe, sokun ma i ya si ukoko gbegbe. Okiekie gha rre igho ni do a kọnkọn, ọ sẹ ya wa vbọ ma, ọ sẹ ya bu owa, ọ sẹ ya di imọto. Ẹre a vbe ya yẹn na gun sẹ. U fẹko họn ẹfe wẹ, a fẹko họn ẹn kherhe kherhe. Ekherhe kherhe a gha mẹ la okpan ne a ma fian. Obọ eva ya fu ẹre. Ghẹ ya aro ye emwi ẹrrẹ. Ude ne ọ ma nọ, ghẹ ya aro ye emwi ẹrrẹ. Emwi ne ọ wẹ Jesu ọkẹn. Ẹ ya aro ye ọghẹe rẹ. Ọmwa ne ọ fi imọto nọ kọnkọn, ọghẹe ni khin, gie a fi ẹe khian. Ọ ne ọ fi kẹkẹ ne wana, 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 ọghẹe ni khin, gie a fi ẹe khian. Akpagia ne uwẹ fi, wẹ wa vbe a fi akpagia ni. Wẹ wa so owẹ yọ, u wa rhie owẹ ladian kherhe rae, u vbe ghọghọ, u vbe mwẹ akpagia ne ẹ ghi mwẹ vbo. De u ma sẹtin dẹ hiehie vbo. Ẹ wẹ winna sẹ, ne a na miẹn wẹ emwi ne ọ ma ọ su obọ. Rhunmwuda ẹmwẹ agbọn wẹ sẹtin va sa ẹre. Ghẹ ya aro ye emwi ẹrrẹ, gie emwi ruẹn su ọkẹn, gie ẹ vuọn wan ro. Emwi ne Bible tae, a sẹtin lẹ nẹ o. Wẹ lẹ ne ẹfe ne u ma yan, ẹfe ne u ma yan lẹ nẹ, ekene iran na gbe gha, ne ọ ma khẹke ne ọ su obọ, ẹ yo. A gha nọ wẹ iran wẹ sẹ, mu sẹ iran nian, fi iyeke gbe. Fi iyeke gbe. Wẹ lẹ ne ẹfe ne u ma yan. U gualọ okhuo ne ọ gha deba ruẹ ma. Wa gualọ okhuo, u gualọ okhuo ne ọ gha deba ruẹ ma. Okhuo ne u ghe ghẹ, ọ ya ye obọ ye elalamila, ẹ rhie. Wa rhie okhuo gba okotọ, okhuo ne uwa gha vbe ya gba ma, ne ọ deba ruẹ ma, ẹ wa rhie ne agbọn ma ruẹn. Okhuo ne ọ rhan aro ye agbọn na hia vẹ, ne ọ rhan aro ye igho ẹre, ne ọ rhan aro ye oyi, ne ọ rhan aro ye rakparakpa, ghẹ rhie. Wa gualọ unu ma mwẹ, u mwẹ unu gualọ hẹ. Igho ne u miẹn okhuo ne ọ guẹ sẹ koko, iwinna ne u winna okhuo ne ọ guẹ dọlọ yi. Ọnii wa rhie agbọn ma wa eva. Ẹ i re emwi na mu yọ, agbọn ma wa eva. U gualọ ọdọ ne uwa gba mu ẹfe hẹn. Wa gualọ ọdọ, u gualọ ọdọ ne uwa gha gba mu ẹfe hẹn, a mu ẹfe hẹn. Ẹfe, ẹ te wa lele okhian, wa dekun ukhunmwu rre, a mu ẹhẹn. U wa gualọ ọdọ, gualọ ọdọ ne uwa gba mu ẹfe hẹn. Ẹ ya gualọ ọdọ ne ọ khuan ye otọ rre, ne ọ fe ye obọ bu iso nẹ, wẹ wẹ a ya rọnmwẹ, rhunmwuda ẹfe ne ọ guẹe. Gee! Ah! Ẹ odọ. Igba ma nọ ye vbene uwẹ ye. ne uwa gba mu ẹfe hẹn. Ekherhe wa miẹn, wa koko a sẹ koko, wa ghọghọ, wa do biẹ yọ, wa do gba ọghọ emọ ni. Ọ gha sẹ ẹghẹ ọkpa te ọ viẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ne ọ ya ma, ọ hu ma dẹghẹ ẹre. Ibiẹka ikhuo wa i mwẹ ẹmwẹ o. Ibiẹka ikhuo ya fẹfẹfẹ wa mwẹ ẹmwẹ. U ye esuku o, u ma ye esuku o, u mose o, te u khọ orhiọn o, wa gualọ ọdọ, u gualọ ọdọ ne uwa vbe ya gba ma, wa gba hẹn fe. Ẹ ya gha gualọ ne ọ fe nẹ. Ẹfe ne u ma yan wẹ, evba wa na zẹ ọwọ bua. Evba wa na zẹ ẹkẹta bua. Gualọ ne uwa vbe ya gba winna, uwa vbe ya gba sẹ koko. Odu uwẹ kẹn, wẹ uwa vbe gba ruẹ. Uwa bọ owa o, uwa vbe gba bọ. Uwa di moto, uwa vbe gba dọ. Uwa di kẹkẹ, uwa vbe gba dọ. A vbe di kẹkẹ na ya mu ọvbokhan ọmwa ye esọsi, ọ tota ye kẹkẹ, u ya mu iran ye esọsi. Agbọn rre ne wa ghi rre na miẹn imọto, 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 imọto. Imọto a ma ya suẹn fe. Ẹghẹ ne ẹdẹ ikẹkẹ ya suẹn. Esilipa ya suẹn bata na gba. Wẹ ghẹ mu ẹgbọn na rhia ye Osanobua obọ. U gualọ ọdọ ne uwa gba hẹn fe. U gualọ okhuo ne uwa gba winna kugbe ne ọ rhie iyobọ nuẹn. Okhuo ne ọ ga ruẹ. Okhuo ne ọ deba ruẹ ma. Wẹ gualọ ọdọ ne uwa gha gba hẹn ẹfe, uwa gha gba mu ẹfe hẹn. U ma na rhie obọ ẹre lala mila, Osanobua fiangbe uẹ. Ekherhe, ekherhe na mwẹ ne orhiọn na sẹ otọ. Iran gha ru ye vbe afianma afian rhunmwuda ruẹn, ugba ẹtẹ ruẹ ghẹ gian mẹ. Iran gha ru wo ho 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 ho, uwa ẹko lovbiẹ wuẹ, ruẹn u ma rra, u ma do yi, u ma gbe emwi ugbẹrẹ ru, u ma rhie ọghẹrẹ ba wuẹ. Iwẹ vbe rhie owẹ lele ukpo wẹ ruẹ. Emwi ne uwẹ rẹn u vbe ba wẹ re, vbene a yan agbọn na u vbe ba wẹ re. Ẹ ne uwa siẹn ku iran fua wẹ, ya ghi ho uwa, wẹ ya ghi ho uwa, uwẹ wẹ ne ọ ya hua, uwẹ wẹ ne ọ ya do yi, wa ne ọ ta vberriọ Osanobua ghe uwa, wa ne ọ khu ivbi uwa fi ore Osanobua ghe uwa, u da zẹ bu uwa ghe uwa. Emwa na bu ibiẹka ude dan Osanobua ghe uwa. Ude dan ni a ọ bu wẹ, bu wẹ sẹ owa. Ọlọghọmwa gba ore ya vẹ de kirian kede. Ebaba ma, ebaba so ma ru iwinna ne ọ khẹke iran. Yeye so ma ru emwi ne ọ khẹke iran. Eniwanrẹn so ma gbe ude ne ọ khẹke ne iran bu. Eniwanrẹn so ma gie odẹ ne ọ ma ba ma, igbama, ivbi ore. Ẹ i ya na do tighi yo tighi rre. Kevbe na gbẹn wa ye hẹ. Emwi kherhe ne uwẹ mwẹ ghẹ vuọn aro, ẹ ya aro ye emwi ẹrrẹ, ẹgbẹ ẹrrẹ rhu, ẹgbẹ arriọba rhu, ẹgbẹ ẹki rhu. Te agbọn gha ma ruẹn, ofuegbe Osanobua gha miẹn. Isẹ. Owa nọ gie, ẹmwẹ ruẹn ne u rhie mẹ, I vbe rhie na do nẹ o, I vbe rhie na do nẹ o. Emwi Osanobua ne u gie ẹmwẹ na mwẹ emwi ne ọ de mu, vbe ekhọe iran vbe orhiọn iran. Lahọ wo Osanobua ne ọ wo dua, gie Ẹdo ma rhie iyobọ ne Ẹdo, gie ima gha mwẹ ẹwaẹn na ya ru emwi ne ọ gbae, ma gha winna gie a ma, gie ima gha mwẹ atọn mu, ma gha do ẹki ne ima ya fe gie a ma, owa dua nọ gie. Ne ọ ya fẹ ne ọ họn ẹmwẹ na ne ọ ya ru emwi, afiangbe iran gha miẹn agbọn na, ofuegbe iran gha miẹn agbọn na, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ. Wa ya fẹ nọ rre, wa bo khian o. Ọ be wa ru, dẹghe etẹn mwẹ ya fẹ emwa na. Ẹhẹn, iran ne ọ rre okun na, okun na, ekherhe ne ọ sẹ ugie. Ẹhẹn, wa wẹ sẹ, wa rre vberriọ, Ẹdo, wa gia do a zio, na do a họn ẹmwẹ Osanobua. Ẹmwẹ Osa ma fiangbe ima. Okun ma vbe a ye ẹmwẹ Osanobua ru emwi. Etẹn ya fẹ ni rre, wa wẹ sẹ, Sandra Ogbogbo, uyi uwa miẹn, Osanobua deba ruẹ. Ke ovbi ogie. O, wa wẹ hia ye ogie, uyi Osanobua o. Wẹ rre evba, Doris Ọhẹnhẹn. Koyọ. Koyọ, Osanobua deba ruẹ, afiangbe uwa miẹn. Koyọ. Ọ i vbe rre evbare. Janel, Janel, hey. Janel, Janel, Aisosa, Aisosa koyọ. U do rhie ama ruẹ ye evba, ifoto ruẹ ye evba, ma dẹ ugbaro ruẹ. Ugbaro ni mose na ya fẹ evbare ẹ vbe nọ ni mẹ, mẹ a vbe ghẹ ẹko vbe a mwẹ ọtiẹntiẹn. Evbare vbe nọ ni mẹ. Ẹhẹn, wa fian mwẹ ẹko ze. Ivbi Ẹdo wa fian mwẹ ẹko ze. Inọmwa, Inọmwa, Osanobua fian gbe o. Inọmwa, Caroline Inọmwa. Koyọ, ọ bokhian o, Osa fian gbe. Ehia gha gba nuẹn o. Ehia gha gba nuẹn o. Inọmwa. A i rre evbare, mu ẹtin ya erha bọ, koyọ, ovbi ogie. Ọ bokhian. Vbe miẹn Facebook ẹre ọ vbe. Ẹhẹn. Ehia gha ma nuẹn o, ọ gha gba nuẹn. Koyọ, ku uwẹ ke mọ. Wẹ ọmọ ni do. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Aisosa, ẹhẹn, koyọ, ọ bo, Aisosa, koyọ. Ẹhẹn, Doris. Doris, koyọ. Mẹ te ka dẹghe ruẹ nẹ ban o. Koyọ, ẹvbo ebo wẹ wa ye Nigeria wẹ ye. Mose gbe o, okpọn Osanobua nuẹn o. Erha mwẹ ghọghọ o. Ah. Sandra Ogbogbo ọ be vba o, iye nọkhua. O, ehia ma nuẹn, ọ gha gba nuẹn. Ọrhobosa Obaseki, koyọ, ovbi ogie. Ẹhẹn, oti a tọ, ewẹ a vbe tọ o. Ehia ma ni ma nẹ do o. Ẹmwata nọ, Ọrhobosa, koyọ, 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 ke vbene ọ rre ọrhiọn, Osanobua wẹ ne ima o. Isẹ, koyọ Obaseki, koyọ. Dẹghẹ ẹre, dẹghẹ ẹre, wẹ kpe obọ yọ, dẹghẹ ẹre. Sandra Ogbogbo, koyọ, ovbi ogie okhian o. O, a na khin Faithful Joseph, isẹ, Faithful Joseph o, oko mwẹ. O, I ma he dẹghe wẹ dẹ, ọ bokhian o, ọ bokhian, koyọ. O, dẹ vbene uwẹ ye na, Nigeria wẹ ye. Eo, u yọ Osanobua na yuẹ o, ose ruẹ tọ nọnọ, ose ruẹ tọ nọnọ, eo, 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 eo. Imẹtin yan erha bọ, koyọ, uwu osusu ọ ma sẹ ighi su, ẹhẹn. Iyọdọn, ne ọ khian da dọghe ovbọ, sokpan igho ne ọ ma nọ. Ke osusu ke ighi su ne ma rrọọ. Ẹ gie fian, ya fian ighi su fian, wẹ i rhie ẹdẹ te uwa winna yọ. Julie Robinson, o, koyọ o, Julie Robinson, koyọ. Odẹ vbene uwa ye odọ, I wa mose gbe odọ, agbọn sẹ uwa obọ o. I wa ma o, la vbe so ofe, ose nọnọ na wẹ eso ku ma vbọ o. Ma koyọ, ose ne gie vbe si ma obọ o, sa ku ma vbọ o. Favour Vivian, a ma he miẹn kẹdẹ ra dee, ọ bokhian, sa ya ba wẹ, sa ya ba wẹ. O, Kingsley Ọfiasogie vbe erha mwẹ, koyọ, koyọ, wẹ so na rre o, la ọtẹn ivbi ẹvbo mwa rre o, wẹ ne iran hia dee o, I wa khẹ iran, iran hia fẹfẹfẹ. Khama iran vbene a ya la ọhẹ, la ma iran re. Wa vbe Solomon, Solomon Idemudia, wa eva nọkpa, imẹ i re miẹn o, iran ni kẹ khama iran ghi wa khẹ iran, koyọ. Ii, brother Izama, u yọ Osanobua, u rre na. U rre o, ma dẹghe ruẹ sin. Izama ọkpa. Iye, ẹ ghi rre wẹ ma dẹghe. Wa wẹ do mẹ o. Wa wẹ do mẹ ghe Izama. Wa ya fẹ, wa bi tota. Ọ vbe khian ya khuẹ nẹ de Friday. Ya khuẹ nẹ de Friday ma dee gẹdẹgẹdẹ, ọghe ukhu na do tuẹ. Ukhu na do tuẹ. Ẹhẹn, ukpo emwi ne Osanobua ya gu ima ẹre ni khin o. Ẹfe wa miẹn o, iyobọ wa miẹn o, wa vbe baba do, wa vbe iye do. Ẹhẹn, wa vbe ẹguae do o. Ẹhẹn, wa bye bye.